Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ine ndikuti nyamuka, nyamula mphasa yako zipita. Ndikulandireni tu abale ndi alongo pano pa Tiyankhule na Ambuye. Lero ndi lachisanu pa 17 January chaka cha 2025. Ndipo lero mu mpingo wathu timakondwerera moyo wa Anthony the Abbot. Ena amanena kuti Anthony of Egypt kapena kuti Anthony the Great. Yeye anabadwa mchaka cha 251 ndipo ndi mmodzi mwa oyambirira kukhala moyo obindikira. He started as the father of Christian monasticism. Moyo obindikira amene amatchulidwa kuti ndiye tate wake ndiye amene yoyu Anthony of Egypt kapena kuti Anthony the Great. Anatchuka kwambiri chifukwa cha moyo obindikira umenewu. He is famous for his decision to live asceticism and spiritual solitude in the Egyptian desert. Ino ndine tikawayang'ana moyo wathu titha kuvomera kuti tili mchipululu, chipululu cha dziko lapansi, chipululu cha maluzi, chipululu cha ndale, chipululu cha uzimu, chipululu cha utsogoleri. Koma kuti zimenezo zitheke tikuyenera kuti tidzifunse kuti mchipululu mundi zitani. Anthony atalowa mchipululu akuti analimbikitsa zinthu zitatu: prayer, work and penance. Inunso inenso ifeso ngati akhristu poutsanzira moyo wa Anthony Woyera titha kuphunzira kuti mchipululu cha moyo wanga zinthu zofunikira zikhale zitatu zimenezi. Ndilimbikitse moyo wa mapemphero, kudzipempherera ine mwini, kupempherera anzanga, kupempherera mpingo wanga, kupempherera dziko langa, kupempherera atsogoleri langa. Sipokhapo ayi ndigwire ntchito mwakhama. Anthony sanangowauza anthu kuti akabwera ku monastery basa azingokhala moyo omangopemphera. Akapemphera amapita kugwira ntchito. That's why timamva kuti the best wine manufacturers nthawi imeneyo mnali m'mamonastery. Akagwira ntchito amalima mpesa, kenaka amakapanga mchema weniweni, mchema cha iye, mchema chofikapo. Amalimbikira ntchito, amadzisamala okha, amalima mpunga, amalima chakudya, amaweta ziweto zosiyana-siyana. Ino ndine sitingangokhazikika pa prayer. Pray, work, pray. Pray, work, pray. So Anthony analimbikitsa pemphero, analimbikitsa kugwira ntchito, analimbikitsa kudziyeretsa pomalandira sakramenti la kulapa. Yeyu amatchuka kwambiri kuti ndi nkhoswe ya onse oweta ziweto. He is patron for animals. If amene timaweta ziweto tili nayo nkhoswe imene titha kumamuuza kuti Anthony Woyera chifukwa kuti amakhala kutchire anaphunzira kukhala ndi ziweto, anaphunzira kukhala ndi zinyama, anadziwa moyo wa zinyama, amathanso kupanga intercede for people in their endeavors kusunga nyama, especially tamed animals. Tipemphererane tsiku la lero kuti potsanzira moyo wa Anthony Woyera tichite kufuna kwa Mulungu. Mawu athu oyamba tsiku la lero akuchokera mkalata yolembera Aheberi. Lero tikuwerenga mutu wa 4 ndime ya 1 kulekeza 5, nkudzawerenganso ndime ya 11. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Ane Gawamadzi kuchokera ku Mtima Woyera Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Salimo yathu, Salimo namba 78, ikuti tisayiwale za ntchito za Mulungu. Ndipo mawu athu amumthenga wabwino ndi monga adalembera Marko Oyera, mutu wathu ndime ya 1 kulekeza 12. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi ECM. Tiyeniso abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu ankalata kwa Aheberi. Abale, lonjezo la Mulungu lakuti tidzalowa mu mpumulo umene iye adatikonzera lilipobe. Tsono tichenjere kuti pasakhale wina aliyense mwa inu wopezeka kuti walephera kulowamo. Paja ifenso tidawumva uthenga wabwino monga iwo aja.
koma iwowo sadapindule nawo mawu olalikidwawo popeza kuti adangowamva koma osawakhulupirira. Ife okhulupirirafe tikulowamo mu mpumulowo. Paja Mulungu adanena kuti, ndili wokwiya ndidalumbira kuti sadzalowa konse mu mpumulo umene ndidawakonzera. Adanena zimenezi ngakhale anali atatsiriza ntchito zake zonse zakulenga dziko lapansi. Penapake ponena za tsiku lachisanu ndi chiwiri pali mawu akuti Mulungu adapumula pa tsiku lachisanu ndi chiwiri kuleka ntchito zake zonse. Panonso akunena za zomwezo pamene akuti sadzalowa konse mu mpumulo umene ndidawakonzera. Tiyesese tsono kulowa mu mpumulowo, kuopa kuti wina aliyense angakhale osamvera monga iwo aja nalephera kulowamo. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Marko oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wathu ndime 1 kulekeza 12. Patapita masiku pang'ono Yesu adabwereranso ku Kaperenawo. Anthu nkumva kuti ali ku nyumba kwawo. Anthu ochuluka adasonkhana m'nyumbamo, kotero kuti mudalibenso malo ngakhale ndi pa khomo pomwe. Iye ankawalalikira mawu a Mulungu. Anthu ena anayi adanyamula munthu wa ziwalo zakufa nkubwera naye kwa Yesu, koma sadathe kufika naye pafupi chifukwa cha kuchuluka kwa anthu. Choncho adakwera denga nangosasula dengalo nkuyang'ana pamene Yesu analili, nkutsitsirapo pa chibowo machira amene adamnyamulira munthu uja. Poona chikhulupiriro chawocho, Yesu adauza munthu wa ziwalo zakufayo kuti, mwana wanga, machimo ako akhululukidwa. Koma pamenepo panalinso aphunzitsi ena amalamulo a Mose. Iwowo adayamba kudzifunsa mu mtima mwawo kuti, kodi iyeyu angayankhule bwanji motere? Sikunyoza Mulungu kumeneko. Ndani angakhululukire machimo? Si Mulungu yekha kodi? Koma Yesu adadziwa kuti akuganiza zimenezi mu mtima mwawo. Motero adawafunsa kuti, bwanji mukuganiza zimenezo mu mtima mwanu? Chapafupi koposa nchiti kumuwuza wa ziwalo zakufayo kuti machimo ako akhululukidwa, kapena kunena kuti dzuka, nyamula machira ako, yamba kuyenda? Koma kuti mudziwe kuti Mwana wa Munthu ali ndi mphamvu pansi pano zokhululukira machimo, onani. Pamenepo adauza ofa ziwaloyo kuti, iwe dzuka, tenga machira ako uzipita kumudzi. Munthu uja adadzukadi natenga machira aja nkutuluka, onse aja akuona. Anthu onse aja adazizwa kwambiri, nayamba kutamanda Mulungu nkumanena kuti, zoterezi ife sitinazione n'kale lonse. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristu. Ndakamba ndithu mwachivekere mbiri ya Anton wa ku Egypt, kapena kuti Anton the Abbot, kapena kuti Anton the Great, kuti yeyu adakalowa ku monastery ali ndi zaka 20 ndipo adayamba kukhala moyo obindikira, kusonyeza kuti sizimatengera kuchuluka kwa nzaka kuti uchite chinthu chodabwitsa kapena uyanjane ndi Mulungu. Komanso timamva kuti ali ndi zaka zachichepere kwambiri. Makolo ake atamwalira, iyeyu anatenga udindo osamalira mchemwali wake, the younger sister, ndipo anatenga chuma chake chonse kusawerengera umasiye wawo nkuthandizira anthu osauka, popangidwa inspired, pokhudzidwa ndi maphunzitso a Ambuye Yesu. Ndipo Ambuye Yesu yemweyo lero akutikodola kuti, iwe mwana wanga, machimo ako akhululukidwa. Ndikukhulupirira kuti tonsefe amene tikumva mawu awa, potengera kumene tikwamvera mawuwa, kandi mmawa uno, kaya ndi masana, katamvera liti, katidzamvera liti, tonsefe mmoyo mwathu timalakalaka mawu awa atamvedwa kwa ife. We all need this voice to resound again in our day-to-day lives. Your sins are forgiven. Tonsefe timafuna ndithu mawu amenewa atamveka mmoyo mwathu. Tili ndi machimo osiyana-siyana. Kenakasa tikuona kuti mkatikati mwa ndime, munthu amene anali ndi ziwalo zakufayo adatengereredwa kwa Ambuye Yesu ndi anzake anayi. Anzake anayi amenewa atokhala
akwaya athu amene amatitengera ife kwa Ambuye Yesu, atokhala ansembe amene akutilalikira mawu awo akutitengera kwa Ambuye Yesu, utokhala ulaliki umene tidamvera kwina kwake, umene udatikhudza mtima, umene udatithandiza kuti titembenuke. Regardless chilichonse chimene chatikokera kwa Ambuye Yesu, ngati mnyamata uja, we must be willing to be taken to. Chifukwa anali ndi ufulu okana kuti mundivutitsiranji tango ndisiyani. Koma pamene anthu ena adabwera kuti antengere kwa Ambuye adalolera. Ifenso anthu ena akamatipanga push towards Jesus or to Jesus, we must be willing to be pushed to. Kenaka tikuona kuti atafika naye kwa Ambuye Yesu, anthu aja adaona kuti the barriers sangathe kufikira pamene pali Ambuye Yesu, akuti adasasula denga ndi kumulowetsera pamenepo. Inu ndine tili ndi mabarriers ambirimbiri amene amatilepheretsa kuti tiyanjane ndi Mulungu. Yakwanatu nthawi yoti aliyense asuzumire mmoyo mwake ndikuona kuti what is it that is refraining me from being united with my God. Koma choposaposa atafika naye, Ambuye Yesu atamuyang'ana akunena kwa wopola ziwalo uja kuti mwana wanga. So Mulungu akationa amati mwana wanga. Kenaka akumuza kuti machimo ako akhululukidwa ndipo chira. Abwera naye ngati gulu, asasula panga ina mbali yawo. Koma Ambuye Yesu mmacheza usakuwafunsanso anthu aja kuti adatani, amumuze kuti achire, akuyamba kucheza naye iye uja. That's the goodness of our God. Mulungu amafuna kuti ngati tikufuna tisinthe, ngati tikufuna tichire, ngati tikufuna tipite chitsogolo, we should connect with him personally, individually. Ambiri timayendera ya chigulugulu, kungoyimbayimba kwaya basi kumapita. Ayi, kungokhalakhala mu nsembe muja mchigulugulu cha nsembe. Yes, ndikachoke mchigulu cha nsembe, ndichoke mchigulu cha kwaya, ndichoke mchigulu cha tiyankhule na Ambuye, ndipange connect with Jesus on a personal level. Tikang'ana malembo era ali ndi zitsanzo za ambiri anthu amene adachoka pa chigulu nkuyamba kuyankhula wokha ndi Ambuye Yesu. Mwankumbukira Zakeyo, atakhalakhala adanena kuti ndifuna ntaona Yesu ndikwera mu mtengo. Anafuna ubale. Mwankumbukira mzimayi pa chitsime uja tikawerenga mthenga wa Yohane chapter 4, the Samaritan woman, amene finally ndi manyazi yake basi mmene anali kuthawa anthu kuti ine ndisamakatunge madzi nthawi ina iliyonse imene alesa amatunga, ndipite nthawi ngati yobisika alesa akuphika dzuwa lili paliwombo. Nthawi imene ija adakumana ndi Ambuye Yesu nkuyamba kucheza, palibe wina aliyense ophunzira Ambuye Yesu atakang'ana chakudya. Mwankumbukira mzimayi ogwidwa mchigololocha, akuti nthawi imene anthu amatenga miyala, Ambuye Yesu sanali kuyankhula naye. Ambuye Yesu anangofunsa anthu aja amene sadachimwepo, herere anthu nkumachoka mmodzi. Immediately anthu onse aja atachoka, ndi pamene Ambuye adalowa in conversation with the woman. Ali kuti anthu aja, palibe wakugenda, ine ndikuuza kuti usakachimwenso, pita machimo ako akhululukidwa. You remember the story of the blind man, amene akuti anthu adapita naye kwa Ambuye Yesu. Ambuye Yesu atakanda doti ndi malovu, nkumpaka masomo, adamtulutsira kunja kwa mzinda, nkumamfunsa kuti ukuona chani. The point here is Ambuye amafuna ubale pakati pa ine ndi iyeyo ukhale wakhazikika. Ambiri tikuyendera ya chigulugulu. Create time to be with God. Create time to be with Jesus. Create time to cry before God, to talk to God, to express your gratitude, to express whatever is going through your life. Mwana wanga, ndikuti nyamuka, dzuka, nyamula machira ako uyende. Paliso maphunziro ena atatu amene tingaphunzire ndi mawu amene wa Ambuye Yesu popitiriza nkhani zimene tukambira na tsiku la lero. Jesus didn't simply say or didn't simply heal the man. He called him to take action, to rise up, to take his mat and to walk. Take responsibility if you want things to change. Anamuza kuti nyamula mphasa yako uziyenda. Do something. Take responsibility for your life. Don't wait for others to move you. Tisadikire ena atigwedeze ena atiendetse. Take the first step towards change, towards the future. Ndimafuna business yabwino. Do something. And idachitapo ja ndamangapo kale khola. Nungosowa mpamba ndikawugule nkhuku ndiziweta anapiye. Good and fine. Ndufuna ndizitani, ndufuna ineyo ndiziweta mitengo. Mitengo so timaweta. Chimene ndachita malo ndiri nawo, munda ndiri nawo. Chimene ndisowa ndimbande. Mupeza ena akupatsani mbande. Take the first step. Ineyo ndufuna jani, ndufuna kuti moyo wanga wauzimu upite patsogolo. Kaguleni Bible. Zimene simukumvetsa m'Bible, take the step kafunseni kwa ena. Muyamba kumvetsa mawu a Mulungu. Take action. Taking action
is key to transformation. When you receive help, when you receive healing, when you receive appreciation, don't sit back, act on it and move forward. Nyamula mphasa yako, dzuka uzienda. Zikutikumbutsanso, zikutithandizanso, zikutiphunzitsanso kuti tisangokhazikika pakale lathu. Munthu uja before meeting Jesus amakhala pa mphasa yake. Koma Ambuye samuza kuti unyamule mphasa uzienda. Ambiri moyo wathu sukuyenda chifukwa timakhazikika pa mphasa zathu. Tidagwa, tidalephera. Tosefe tili ndi matope osiyanasiyana. Osamvererera kuti matope akuma bwanji m'thupi mwanga. Matope ndikunenawo ndi machimo osiyanasiyana, ndikulephera kwathu, ndikunyada kwathu. Ndi zinthu zosiyanasiyana zimene zimatipanga drag behind. His smart symbolized his past, his limitations. Take away your regrets. Take away your failures. Don't allow your past to define who you are today or to hold you back from the future. You have Christ directing you. Kenaka tikuona kuti take a bold step. Munthu uja Ambuye Yesu adamuza kuti nyamula mphasa uzienda. Sikuti adayeserera anthu kuona kuti step yoyamba, wayenda step yachiwiri mujati machitira mwana akamayenda wayimirira dada mwezi woma wadzayendayi. Adangomuza kuti nyamula mphasa yako, adangoti vwandom kunyamula mphasa nkumapita. Take a bold decision. So I'm saying life will sometimes require bold steps to be taken. Don't let down or fear paralyze you. Nthawi zina tikagwa nzenje limene likuoneka ngati lovuta kutuluka. But let us take a courage and try something we've never done before. Tapempha Ambuye tsiku la lero kuti mawu awa onena kuti machimo ako akhululukidwe amveke m'mitima yathu. Koma koposaposa atithandize kuti tinyamule mphasa zathu tizipita chitsogolo. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.